Cak mano aku pacak di sini? Cak mano aku jadi cak ini? Anak mudo yang nyingok lagi hidupnyo. Kau dak tau amen dio tu pernah idup dalam kasih sayang ubaknyo yang kayo rayo. Sampe kapan hari dio ninggalke rumah, terus mutuske hubungan samo bapaknyo. Nyio-nyioke warisannyo dalam idup yang penuh doso. Terus berakhir di idup yang ngenes. Dio katek rumah, la dak katek duit, kotor, jugo kelaperan. Sampe kapan hari dio nyadari, di jero atinyo yang terdalem dio tu ngeraso ubaknyo kangen samo dio. Terus la lamo dio nunggu dio balek. Dalam keputusasaan, dio tu mutuske untuk balek. Pecak itulah idup kito ni. Ilang arah, katek tujuan. Tejebak dalam kehidupan yang banyak doso. Kito mati, terus butuh dibangkitke. Kito ilang, terus butuh ditemuke. Galak dak kau ditemuke? Galak dak kau balek?